Mi ta sinti orguyoso di e minister Mike Eman. Es un minister que da todo por todo por su pais. Cada dia kier mira su isla mas bunita. Lucha pa cu su isla crezca, ver el fruto y que todos nos sintamos orgullosos. Por eso él da todo, más de lo que él puede dar. Pero como esto es una isla turística que no es de un solo, es de nosotros todos. Debemos cuidarla, comportarnos y luchar y seguir adelante y darle gracias a Dios que nos tenga 10 ministros más buenos y responsables como Mike Eman. Awe nos ta na Bernardstraat 240, diasabra mainta trempan caba, hopi voluntario, cada dia e cantidad voluntario nan cu ta bin yuda nos riba diasabra pa nos realisa e proyecto bunita di un Bernardstraat su entrada. Tur cas bunita color, parti autentico di San Nicolas, e parti cu ta yena bo curason cu calor ora bo drenta San Nicolas, bo mira tur e edificio historico aki, ta haya un bida nobo cu color fresco y e lider ta señora Glenda Tomasia, cu ta esun cu ta dirigi, esun cu ta invita esnan di bario mes pa yuda y awe nos ta aki pa hunto cu Glenda sigui cu trabou. Bon trabou y Percy tambe t'ey, Leonardo tambe t'ey, manera pone su cas disponibel awe pa wordo geverf. Glenda. Esaki ta un proyecto no solamente Bernardstraat, guys. Esaki ta un proyecto Aruba. Nos turistanan no ta bini Bernardstraat, nan ta bini Aruba. Kiermen e proyecto mester ta di Aruba. E mester ta cu nos tur por yuda y mi mester bisa di curason cu mi tin hopi hende cu no ta di San Nicolas mes ta yama pa yuda pa haci e proyecto aki completo. Un danki.